Nayra sarnaqäwinakaswa amtayapxarakïna. Khä Yapusuru saraxkäna noviembre phaxsinxa, 1980 maransti, jichhakamasti, niya 237 maranakawa saraqxarakïna. Ukanwa qalltasirakïna, kunjamsa jiwasan awila masinakasaxa español q'ara jaqinakaruxa kutkatasipxäna, ukhamasa jupanakaxa thaqhapxarakïna aka América tuqinxa independencia taqi ukanaka. Ukanaka uñtayañatakisti sarapxarakïnawa niya 100 jaqinaka. Ukanwa jupanakasti kunjamsa qalltasirakïna libertad thaqhañatakixa khaya José Gabriel Condorcanqui, jan ukasaxa Túpac Amaru ukatpachxa, taqi ukanakwa jupanakaxa uñtayapxarakïna. Aka misk'achäwinaka español q'ara jaqinakatxa marka masinakaruxa, taqi ukanakawa uñtatarakïna, ukankarakïnawa kipka markan irpirinakapa, ukhamasa yaqha markat jutirinaka, taqiniwa ukanxa uñtapxarakïna. Uñtayatarakïnawa kunjamsa español q'ara jaqixa, Antonio de Arriaga jupaxa, tunkuru saraxkäna noviembre phaxsina khaya 1938 maransti, kunayman jan walinaka lurarakïna, kunaymana isk'acharakïna awila masinakaruxa, taqi ukanaka. Túpac Amaru jupasti walwa chachatkatasirakiina España q'ara jaqinakaruxa. Ukatwa 18 ur saraxkäna noviembre phaxsina, khaya 1981 maransti, wila masinakap qhawayaruwa jupaxa jiwata uñjasirakïna, pusi kawallutwa ch'iyanuqapxarakïna España q'ara jaqinakaxa. Uka jach'a uñtayäwisti sutirirakïnawa Apunchis Túpac Amaru, sañsti munarakiwa Apu Tata Túpac Amaru sasa, wakichatarakïnawa kipka Empresa Municipal de Festejos khaya Cusco markana.